Ag balor 3 milyon na piso sa farm equipment tinipaay kadigiti manlalo ni di probinsya de Abra. Ag subli ni Bridget Mayor. Inpaima ti Department of Agriculture ti upatapula pidaso ti farm equipment iti munisipyo ti Banggya ditay bigat. Karaman dito'y dagiti sangapula at traktor, sangapula at treasure nga addaan dryer ken dagiti water pump. Ti ili ti Banggya ti may sa recipient ti Poverty Reduction Program ti Gobyerno Nasyonal. John, this is to help the indigent municipalities and cities nationwide. Naited dagitoy kadagiti grupo ti Manalo ni ti Bangged nga agkasapulan kas kadagiti agmulmula ti maisken pagay asaan na madanon ti irigasyon isuda ti maikan ti water pump. Mabalindang bagtinen nga paniti adadayo iti darakon nga treasure nga awam mo ti dalan nga kuhang makasang at ti tamtambak. Umababot ti 3 million pesos ti balor dagiti equipment a pinonduan ti Department of Agriculture ken lokal a gobyerno ti Bangged. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.